Kiai Kholil Situbondo ahli sodako. Kiai Fawaid, Syekhona almarhum Kiai Haji Raden Fawaid ahli sodako. Kiai Muzaki ahli sodako. Oh, bânga Kiai Muzaki, jiyâ mon ta' èsodakoaghi molaè lambâ' èbâddhâ'na apa jâ' anowa? Èngghi napa èngghi? Èbâddhâ'na napa? Jhâ' rèng sè acabis dâri man-ka'emman, dâri Lampung, Bandung, Kalimantan, bâdâ sè aberri' cek, sret, cek è congo', po, 100 juta. Mon rèng Situbondo ta' kèra aberri' cek palèng. Palèng jâ' cok, dhâddhina cekcok. Bo, mon ta' èpakalowar, tarètan, sampèyan onèng dhibi', palèng sampèyan ka Al-Qadiri mon wiritan ta' alama' tèkèr, mon ta' èpakalowar alama' pèssè. Tapè tanggung jawab è adâ'na Allah, tako' pagghun è ajunan Allah, betul? Bânnè bâgi ka nyaè bân kèyaè, ta' èbâgi ka ana', bhunten, bâdâ Allah, ca'èpon kèyaè. Sè pentèng ha'na kongko' ka binè marè, tang ha' ka ana' marè, satèya tang ha' ka Allah. Sisa rejhekkèna Allah, bâgiyâ polè ka Allah. Engko' bi' bâ'na, Lim, ca'èpon kèyaè, mon ta' dhâggi' matè lagghu'. Apa sè èsambiyâ? Bânnè dhunnya tegghâl, bânnè. Adalah asol amal yang, mandhâr ollè barokana Syekhona almarhum Kiai Haji Raden As'ad Sokoraja, amin ya robbal. Menjadi orang yang lunak hatinya, baik hatinya, nyegghârâ pangghâli'na Kiai As'ad Sokoraja, mandhâr nyèpra dâ' ghulâ bi' panjhennengngan, amin ya robbal. Ulama-ulama Sokoraja ghuru panjhennengngan, betul? Tarètan lambâ' abâ' kaulâ ka'ènto serrèng acabisân dâ' Syekhona almarhum Kiai As'ad Sokoraja, jhughân dâ' Syekhona almarhum Kiai Hamid Pasuruan. Abâ' kaulâ nèka pangusaha pencinta ulama, tarètan, lebur ka ulama nèka abâ' kaulâ. Dhâddhi, kacintaan, tarètan, orèng budhu kaulâ bi' panjhennengngan ka ulama-ulama'an Allah, cinta dâ' ka para habaib-habaibba Allah, dâ' habib-habibba Allah. Bi' Allah ka'ènto, tarètan, è dhunnya pon èberri' buwâna, betul? Abâ nèka sakè' 4 taon abâ kaulâ, tarètan. Takèr sobung, ghâl-tegghâl, sabo-sabona nèka sobung. Kèng alhamdulillah, abâ nèka makè rat-malarat, rajina tello'an. Kè Muzaki ta' malarat, binè nèng dhi' sèttong, kasihan. Nèka, tarètan. Bi' Allah èparèng, tarètan, èparèng. Abâ cacabisân, paman kaulâ jhughân cabisân dâ' Syekhona almarhum Kiai Haji Raden As'ad Sokoraja. Kiai As'ad mon mangghi ètamoy nèka saè, saè, tarètan. La kaulâ bi' sampèyan makè ya-paya mandhâr kellar ghi, Bu. Tapè harus tao sèkon, Bu. Engko' mon bi' nyaè ta' dhuli temmonin molaè kol 8 takèr kol 11. Rèng bu nyaèna kol 8 bhuru tèdung. Lem-malem ta' tèdung, tèdung ghu-lagghu kol 11 jâgâ. Yâ mon pas 24 jam, 12 jam pas ta' tèdung sakalè, jhâreng bânnè malaèkat kaulâ nèka. Orèng atèna kowat yâ cèthak, ta' kowat pellengngen, betul? Mon malem kellar, torè makè tandheng bi' sampèyan, tello malem kellar kaulâ ta' tèdung, tapè kèng ghu-lagghu bâri' 4 2 jam. La nga' nèka, tarètan. Dhimèn jhâman Bâlândhâ, tarètan, Sokorajan ca'èpon abâ, Soko jhâman, nalèkana jhâman ka'ènto perrang lambâ' Jepang, marè Jepang pas Bâlândhâ. Sokoraja nèka èbom, tarètan, bi' pesawat sè mau ngebom pesantren Sokoraja. Syekhona almarhum Kiai Haji As'ad Sokoraja cokop ngala' sorban èkebbhettaghi, tarètan. Dhâddhi nyarè'èn pondhuk nèka orèng Bâlândhâ nèka, tarètan, nyarè Sokoraja pondhuk sè èbom nèka ta' èpangghi, cokop ngalla'aghi sorban. Salamet èlèng-lèngngaghi tello kalè ca'èpon. Dhâddhi Sokoraja nèka ta' aropa pesantren, aropa saghârâ. Bingong sè Bâlândhâ, "Endi mana pesantren Sukorejo? Kenapa Endi cari kok enggak ketemu?" Melihat en rutenya ada di sebelah kiri jalan raya, tapi en kenapa ini kok menjadi bali semua, dhâddhi bali, dhâddhi lautan, tarètan. La nèka. Dhâddhi sampèyan lagghu' mon teppa'na Bâlândhâ ngebom, maka anto ngalla'aghi sarong, Pak. Kerbhâyaghi makè ngala'a 1000 sarong, jhân tompes sè dhâddhi ongghu èbom. Jhâ' la ka Pangèran la ta' padâ. Kiai Haji Raden As'ad Sokoraja, saya banyak tahu biografinya. Kenapa? Karena keluarga kaulâ sadhâjâ, abah sareng man-paman kaulâ ka'ènto pacabisâ dâ' ka'dissa', dâ' Sokoraja. Èsarèta ètemmo, tarètan, dhâddhi saghârâ kabbhi bingong, akhèrra bâli' polè, tarètan, abâli. Mon kaulâ bi' sampèyan laènan, "Ya Allah, salamettaghi compo' dhâri bom," ètemmo bâdâ è attas salamet, Bâlândhâna bâdâ è roma. Bah, engko' la bâdâ è dinna'. Kenapa? Allah nèka sèttong, tidak ada Allah dua, Allah itu satu. Mungkin kaulâ bi' sampèyan tarèka ka Allah, ta' sami, betul? Betul? Sami tarèk, nyi? Iyâ, tarèk padâ, kèng sampèyan segghut sakè'an tabu', yu. Bâdâ kancana muslimat, sè muslimat yasinan apa seragam bungo terong. Bâ, jamaah tahlilan la sakè' dâdâ. Wah, jamaah muslimat, yâ. Yasinan la salèn bârâmpa kalè sataon, tello kalè, bilâna ro oranye, orèn. Yâ, lobâ ka bungo terong. Tang jamaah, alhamdulillah, lè', dinah la pagghun 5 taon ta' salèn sakalè. Wa' sèttong ta' kèra tadâ' lengngen sakalè. Dinah sè pentèng istiqomah. Iyâ, yu. Tèmbhâng nyètang taotang ango' kala' bâdâna. Iyut. Betul? Bâdâ ta' bâdâ? Naik, sayang, ke sini, sayang.